Ajde, Vlado! Prva runda. Tehnika, Bato, tehnika. Polako prilazi, stalno leva, ne skakući. 1000 levi. Vlado, tvoja dobra leva, Vlado. Prednja, nastavi, prednja. Tako, tako. Udri ga, Vlado. Leva. Tako je. Gore gola leva. Ima jak udarac, nego ne znam došao da je koristi. Stalno leva. Ne daj mu da diše. Bravo, Rade. Bravo, Vlado, udri ga bre. Okreni. Diži ruke, Vlado. Lagano. Leva. Bravo, Vlado, bravo. Leva, vrati. Udaraj. Bravo, Bato. Leva. Stalno leva. Ide kako Zlatanović je bio. Polako, dobra. 5 levi. Leva, ajde. Tvoje, ne znam. Bravo, bre. Tako je. Udri ga, bre. Bravo, desna sad. Vrati. Ne diži. Gurni ga. Vlado, polako, samo pokrinu. Maši levo. Samo lagano. Ajde. Bravo, bre, bravo. Udri ga, bre. Udri, Vlado, sad. Tvoj. Ajmo. Tako je. Dobra, Vlado, dobra. Lagano, samo lagano. Ne zna, udri ga. Drži gard. Nema pojma, bre. Ma nema, bravo. Tvoj, Vlado, tvoj, bravo. Pazi. Tvoj, brate, bravo. Stalno leva. Aj, bre, nek stari od njega, ovaj 91. Pogledaj ga kako ga bije. Mat, pusti je. Bravo, Tako je, Vlado, bre. bre, bravo. Udri ga, bravo, Vlado, ne daj mu klip sad. Ne diži. Gard. Leva. Ajmo, Bato. Stalno radi da ne diži. Bravo, Vlado. Tvoja leva, Bato. Druga runda. Ajde, uništi sad. Mašina, Bato, mašina. Raznare ga. Ima dobar rad mogu za sada, kako da bilo rekao. Ne može, čučut. Udri ga, Vlado, sad, bre, u oko ga gađa. Guri ga sad. Gure ga, bre. Tako je. Vlado, tvoje, bre, otvorio se. Bravo, bre, gazi. Okri se, Vlado. Bravo, Vlado, bravo. Udri ga. Diži ruke. Ajde, dignite ruke gore. Drži gard, Bato. Ne čuva gard, vidiš, ne čuva bradu uopće. Bravo, Bato, leva samo. Bravo, bre. Navlači ga. Polako.
Pazi klinč. Leži dugo. Istere ga sa sredine. Ajde! Tako Bravo, je Vlado, bre, bravo. bravo. Bravo bre, udri ga Vlado sad. To bre, bravo bre. Drži ruke sad, drži. Sad, bravo Vlado, bravo. Digni ruke, Vlado, digni ruke. Čuti, ništa. Ne, koga dobio? Nije to, bravo bre. Digni malo gore. Bravo Vlado, bravo. Bravo, pa to. Nismo... Ne, obojice su dobri, ne, pazi, kad se gleda, obojice su dobri i ovaj mlađi od njega pa još dobro. Ajde! Tvoj, Vlado! Još! Dobro. Tako je! Ajde! Bravo, Dovla, bravo! Bravo, Vlado! Bravo, Vlajko! Tako O, je! Vlado, Tako! Bravo, bre, skivaža sam! gurni ga, Vlado. Ajmo, Bato! Dobar je meč. Zlato, jebi ga, brate, aj ti udri s njim. Ajde! Bravo, Vlado, bravo! Bravo, Vlado! Ne utrčavaj mnogo, ne utrčavaj. Digni ruke, Vlado. Bravo! Ajmo, Bato! Ajmo. Ajmo. Udri ga bre. Bato, ne dozvoli mu na poene, ne dozvoli! Bravo, bre! Bravo, bre! Nemoj da... Ne izlazi toliko. Ajde, Dovla. Bravo. Bravo, Bato, bravo, bravo, bravo! Bravo, Vlado, pokri. Bravo, Bato! Udri ga sad. Glav. Tvoja, Vlado, tvoja! Ajde! Snaga! Snage, Vlado. Nema Tako je! snage! Ajde, još! Crkve, Bato! Tako je! Ne daj mu, Bato, ne daj mu! Bravo, bre! Ajde, ajde! Gure ga, bre, sad! Diži, Vlado, ruke. Bravo, bravo! Bravo! Bravo, leva, Vlado. Bato, tvoj, Bato! Sad, Vlado. Ne daj mu, Bato, ne daj mu! Tako je! Još! Ne daj, bravo, Bato! Gurni ga, Bato, to, Bato! Gurni ga! Pa jebi ga, Vlada ne trenira, brate, uopšte, Vlada kuće šta. I dobar je. Izdrži, Vlado. Ajde, Vlada, još malo, brate! Diži. Bravo, bre, samo nas gađa! Diži gard. Gurni ga sad! Gure ga i udri! Radi, Vlado, radi. Diži gard, Vlado. Ajmo, Bato, tvoja, zadnja! Ajde, tako je! Bravo, Vlada! Gurni ga, Vlado, i odmah. Nemanja, koliko? Nemanja, koliko? Levo. Radi, Vlado, sad. 20, Vlado, 20! Ajde, Vlado, sad, 20, kuja! Ne daj se. Šta, Vlado, pogledaj, Diži ruke, Vlado, gore, ruke, Vlado. Vlado, ništa nije bolje od tebe, udri ga, bre! To, bre, bravo, bre! Leva, desna, leva, desna. Bravo, bre! Ajde, Vlado. Sad udri, sad. Bravo, bravo, Marko, bravo, Bato! Odlukom sudije 11:7 pobedio Zlatanović Vladimir Sava. Aaaa!